Mandibulisa umama wethu obesiphethelela umkholo ngalenza saya namhlanje upresident iqumrhu lakhe lonke omama idayosisi zonke inkokheli zethu obishop bethu abafundisi namakhosikazi nayo wonke umuntu olapha ndinibulisa ngegama lomfelo wami Yesu Kristu molweni ndimi apha ndizovala nencwadi kaHana nencwadi kaSamueli bazali bam ngale mina namhlanje uthethiwe kwaqala ukuba uthe ndithe ndingulamfazi kaloku ngeli xesha uHana ajikeleziswa nguPenina uThixo uneqeba ufuna umuntu uThixo ozawuthi amele le ndawo afuna imele yona lenkokheli ifuniwe bananzi uYesu Kristu okokuba mayivele mayibe khona kwesi sibeleko sikaHana wenje njalo ke uHana wesa naye umntana bazali bam ngale mina namhlanje ndifuna ukuthi masambeni zidayosisi zonke sibe kanti sizivulile indlebe savuba uthini ngoYesu Kristu inkosi amen.